Уӕрӕсе абон бӕрӕг кӕнынц гуманитарон ӕххуысы ӕппӕтдунеон бон. 2008 азы Иугонд Нациты Организацийы Генералон Ассамблейы рахаста уынаффӕ, гуманитарон акциты чи архайы, уыцы специалистты ма рох кӕнын. Алы аз дӕр, нудӕсӕм августы ӕрхъуыды кӕнынц гуманитарон операциты рӕстӕг чи фӕмард, уыцы ирвӕзынгӕнджыты рухс нӕмттӕ. Уӕрӕсейӕн ӕнхъӕлӕджы цауты министрад 30 азмӕ баххуыс кодта 80 бӕстӕйӕн. Ӕрмӕст 2019 азӕй абоны онг сарӕзтой 41 гуманитарон операци. Уӕрӕсейӕ дыууын фондз фӕсарӕйнаг бӕстӕмӕ. Уӕззӕуттӕ фӕхӕццӕ кодтой 24 мин тоннӕйӕ фылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй 419 хатты. Ныхас цӕуы хойрӕгтӕ ӕмӕ хи бахъахъхъӕнынӕн медицинон фӕрӕзтыл, уыимӕ, зын рӕстӕджы ӕнӕмӕнг цы дзауматӕ фӕхъӕуы, уыдоныл. Ӕххуысы къух бадардтам ӕмӕ сӕ уаргъ фенцондӕр кодтам Украинӕ, Китай, Казахстан, Киргизийы цӕрджытӕн, хӕрзӕрӕджы та Ливанӕн Бейруты срӕмыгъды фӕстӕ. Уым архайдтой ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ кинологтӕ. Аэромобилон рынчындон та медицинон ӕххуыс бакодта 600 адӕймагӕй фылдӕр.